Hello, everyone. Welcome to your Dutch lesson. Today, we learn sports and hobbies. Are you ready? Laten we beginnen. We will learn 7 words. Our first word is voetbal. Voetbal means football. Let's hear it in a sentence. Ik hou van voetbal. Wij spelen samen voetbal. Remember, football equals football. Our second word is zwemmen. Zwemmen means swimming. Ik ga graag zwemmen. Het water is heel warm. Remember, zwemmen equals swimming. Our third word is fietsen. Fietsen means cycling. Ik fiets naar school. Ik fiets elke dag. Remember, fietsen equals cycling. Now, let's talk about hobbies. Our fourth word is lezen. Lezen means reading. Ik lees een goed boek. Hij leest de krant. Remember, lezen equals reading. Our fifth word is koken. Koken means cooking. Zij kookt elke avond. Ik kook lekkere soep. Remember, koken equals cooking. Our sixth word is muziek. Muziek means music. Ik luister naar muziek. De muziek is heel mooi. Remember, muziek equals music. Our seventh word is schilderen. Schilderen means painting. Zij kan mooi schilderen. Ik schilder een groot huis. Remember, schilderen equals painting. Let's recap today's words. 1. Voetbal equals voetbal. 2. Zwemmen. Swimming. 3. Fietsen. Cycling. 4. Lezen. Reading. 5. Koken. Cooking. 6. Muziek. Music. 7. Schilderen. Painting. Great work today. See you next time.